Оценка за курок 4 балла. Ещё один там. Победу одержал Оморбаатар Гэмчиндорж, Монголия. Мастер спорта международного класса.